Hola, buenos días. Aquí queriendo preparar un café en la máquina Keurig. Lo primero que tenemos que hacer es echarle agua en este recipiente. Aquí, como miran, aquí está la línea. Ahí dice el máximo. Ahí le tenemos que echar agua. Luego tapar. Después de esto, aquí vamos a poner el café de esta forma, que viene siendo la marca Keurig. Todos estos vasitos aquí trabajan. Lo insertas, lo tapas, pones tu taza y aquí viene para la taza chica, mediana y grande. En este caso es una taza grande. La aplastas y ahí sale tu cafecito. Ahorita empieza a salir en cuestión de segundos. Y ahí está el cafecito. Oh, huele maravilloso. Huele como cuando pasas por Starbucks, que pasas por otros donde venden café, McDonald's, viceversa. Huele increíble, la verdad. Y ahí tienes tu café. Tienes tu café. Y miren que está hirviendo. Saludos, gracias. Espero les sirva este video. Pues esta es la máquina Keurig. Ok, gracias.